A wcześniej z delegacji wrócił Hop, a w tym czasie jego baba se baraszkowali z Hopem w łóżku. Ona go usłyszała, że on włazi i temu kochankowi go włazi gipko do szafy i oto załatwia. Hop los, patrzy się, goło baba. A ty co w środku dnia robisz całogoło? Ja, Hopeczku, ja nie muszę w całoblec. Jak to się nie możesz w całoblec? Ja ci zaraz pokażę, co masz w szafie. Przyszedł do tej szafy, otwierał go do jedna kiecka, druga kiecka, cześć Antek, trzecia kiecka, czwarta kiecka, piąta kiecka. Przyłazi baba do apteki kupić arszenik. Panie aptekorzu, niech pan mi sprzeda arszenik. Ale po co pani arszenik? No bo ja muszę otruć swojego Hopa. Ten pieron się kochał z cudzą kobietą. Pani, ale ja nie mogę pani arszeniku sprzedać, nawet jakby się kochał z cudzą kobietą. Nagle baba wyciąga zdjęcie i pokazuje, a tam ładny Hop i żona od aptekorza. O, ja nie wiedział, że pani ma recepta. Taki jeden detektyw składał sprawozdanie swojej klientce. Kto wie pani co? Wczoraj wieczór, że śledził pani męża. Najpierw się włóczył po knajpach, a potem przyszedł do takiego apartamentowca na godzinę. No i co on tam robił? Wie pani co, mnie to tak wyglądało, że on śledził panią. Leżą se w łóżku baba z Hopem, fajny nastrój. Nagle ten Hop go do. Wiesz, ale ja mam problem. No ale przecież my są razem. To my mamy problem przecież, nie? Okej. W takim razie moja sekretarka jest z nami w ciąży. Dodają dwie koleżanki. Jedna go do. Wiesz, a ja ze swoim Hopem to się kochamy 3 razy w tygodniu. Ja? A ja i na raz. No, ale ty nie masz męża. Ja myślała, że cały czas go domył o twoim Hopie. Hop przyszedł z roboty do domu, siadał przed telewizorem i nagle słyszy takie charakterystyczne dźwięki zza ściany sąsiada. Tak pomyślał, kurde, już mnie ten Hop słabi. Mógłby pukać te swoje panienki ciszej. A taki mały synek go do tato, no ale mama z godzina temu to mu chciała to samo powiedzieć. No i co odpowiedziała? Nie wiem, jeszcze nie wróciła.